Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. This way. I think they are following. Back side the van also is coming. It's not our van. Sam's van. That's the Sam's van. No, that's not our van. No van नहीं है. अपना van नहीं है. I go कुछ भी हो. You go forward. No, it's fine, fine. Wrong way. They are telling them to validate. Oh, oh. See, But they are not doing it, eh? But it suddenly happened. Na, how they can do? Let's see. They are running fast. போறாரா? ஒரு car வந்துச்சு, இவங்க பார்த்தாரு. இவர் அப்படியே graph பண்றாங்க. இவனுக்கு security வந்து ஆல்ரெடி ஓடுறானுங்க. இவர் இங்க ஒருத்தர் இருக்கான். AK-47. அவன் பேச தெரியல. தொப்பி தொப்பி போட்டுருந்தான். Yeah, he look like Asian. लेकिन वो जुबा है. सबने जुब्बा पहना था. हाँ, वो पीछे पीछे मेरे. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.